Hello websong ho jotono lamsogo hen hai bai tong bai wansugo norok jotono kahano tong bai nai nai websong tin chungtini poila okokno salai nai sungsai man Tripura ni bisingo je civil society rok bonda khumani o salo tamungkha 23 tarik bebak jagano kachang kachakhaino laika phiaba Santri Bazar Komalpur 45 aro amsuk violence sung laika wanjui tiprasa tamgo hinke advance hoy mano 23 tarigo civil society ro bonda ko o bonno jotono mani cholika phiaba tini Santri Bazar khoi tamgo maniya abono ob kaisa wan sujang nai ko tamgo maniya hinke je maniya borok boroni wan sung tamo tiprasarok bonda khumani jungmaniya tam khai abo hai keno tamgo bon mani hen sunglai thani norkha tahane dukan khuluk ni sunglai thani awhai hai hulang lai phiaba tini aro wansuk jaknai kok gabosi tini tiprasarok ni je wansuk khlaimani abo khai bebak jaga rong jung phang nugoi manka aro jung news ni bisingo nugoi manka khali one side news mang jung nukha khali sabo bujak hingkai wanjui dofani borok bujakha tokjakha jung abo mang news ni bisingo nukha phiaba o Santri Bazar elakao chini borok busu dora bujakha chini borok ni tamo kho tingkha abo jung news ni bisingo nura nukha jung nukya hingkai aro nor wansugoi naidi Tripura ni je media ini one side news simi khlai dong tini uboy pokkhe bulaikha tok laikha aro tiprasani bo kubangma dukan subai jakha manui tulang jakha restaurant sok jakha tiprasarok guli kok jakha yathak bai bujakha fikung phatiri bujakha tini phiaba jung kuno news channel chung o bojaknai rokne mukhang chung nugya o dukan sokjaknai manui tlanjaknai color khaimani machine dami abor tlangjakmani restaurant kaisa restaurant khulman thangka hingke busu jora tui borokni rang khibina nangabo jotono sabai mano tini o borokni dukan sokjakmani restaurant sokjakmani obo chung news ni bisingo nugoi maya tini tamungoi mahai tini tiprasani khorang nokha tamni bagoi kafigoi kholoboi tonijak jodi constitution jotone no baksa hingke tini je tiprasani nosto ongmani khoting mani abobo to news o phungna nango tini tamgo phunu gya aro net bo bon khlai tonika 5-6 din tabo khulukana tini net bon khlaimani uddesho tamo o net bon khlaimani bisingo para amchaini tiprasarok bahai khlaima tongnor soidaman baksa soimena Santri Bazar hingga ang bai 10 minute si ani nokbo ogan awano ang soimano parani tongnai siklarok hopung thuya hor ayoi tini phataro duty marilayo tini abo tamo raida tini bo raida abo thuoi maya kirilayoi hopung ayo duty tonglayo parabo phaida attack khlaino phaida hamla khlaino abono kiriwoi parani borok janani nungnani korowoi thunani ponto kirilaijak amsukai ma tonglayo tini abo butui constitution tini tiprasarok bai khai je ungu abo nokha kafik jago muthup jago duniao phunuk jakya news headline of phaya tini tamungoi tini mia khoroksa takhuk okra bai angkok saka takhuk okra ano kubang ma kok sai khana rekhabo tamno saka hingke je police chuno suraksa khainani bagoi chini parao tongnani bagoi kok rijak o police rok
তিনি কেবনো মুরুকলিয়া কেবনো নাইকলিয়া সালসা নাইকল খাহিনো আবো বতাম নিবাগৈ যে তিপ্রাসানো এরেস্ট খাইনা নিবাগৈ যে দিনো ও তিপ্রাসানো এরেস্ট খাইতলাংখা আবনো হাঙ্গামা খাইনাই গুন্দুগুল খাইনাই হিনয় বনো এরেস্ট খাইতলাংখা ও দিনিসিমকে পুলিশ বকরিখা যত থাংপাই বেখা পুলিশ করিখা ঠিক ন আবহাই খাইমানি চালিয়া ওয়ালাই বুলাই উংমানি চালিয়া ফিয়াবা উঙ্গসি থাংমানি ইয়াগলো নং তাম খাইনাই তিনি যে বন খাইজাক মানে ও বন বরক ব মানে ওই চলি খাইনকাই তিনি ও গথনা ব অঙ্গলা খামো ফিয়া আরো তে কাইসা কক সাজাক নাই আরো খালি ওয়ান জই তাকুর বুজাক মানে সিমি সিনুগু তি প্রাসার বুজাক মানে নুকিয়া তিনি যে ভিডিও নবু তিনি যে এসডিপিও ন বুনাই তিনি যে ইঞ্জিনিয়ার ন বুনাই কাইসা সরকারি অফিসার ন বুমানি আবো বেলাই ন যায়াংখা ফিয়াবা অবনাই ছয় ছয় তি প্রাসার দা বুখানা ফিয়াবা যে এসডিপিও नि গাড়ি বখংনাই বো ছয় ছয় তি প্রাসার দা বখকানা তিনি আরো তো হাইহুলা যে জায়গা কুবাং বরক বুলাই খাইনকা আরো খালি ইয়াক বাই বুলাই মানে সিমি আরো হাকসালো তংতু তুই পাথর খিতা লাইখা গুলার বাই কক লাইখা লাঠা বাই খিতার লাইখা তিনি ও এসডিপিও সারসুংনি সাগর সাবনি খিতার মানি নাংখা তিনি ও ইঞ্জিনিয়ার সারসুংনি সাগর সাবু খিতার মানি নাংখা তিনি ও ভিডিও সারসুংনো সাবু খিতার মানি নাংখা আবো সুং সারাই সারাই তাবুবো সুং সাওয়ে মানসুয়াखौ ফিয়াবা সুং যে নুকমানি জরাতুই চিনি তিপ্রা সারকनि आसु कुबांमा खतिंमानि आबो सुं सराय सरायखौ नुकसुबै मायाखौ तिनि आरो चिनि तिप्रा सारक जे हस्पिटालाव क्लाइजाक गुलि नांजाक गुलि ओ गुलि ककनाय साबो सुं आबो सराय सराय नुकसुबै मायाखौ तिनि बुलाय माने बिसिंगो गुलि बरनि फाय आबो बेलाय कक कतर कोएक्शन हाइसे ओ ककनाय साबो सिलाय बरनि फाय ना पुलिस दा कखा अमो सुं सराय सराय ताबो बंगयाखौ फियाबा तिप्रासानो केस रिवय आं खोनामानि 14 जना दा बुसुबो केस गलायखै हायनाय साबोनि मुं अबो ताबो सहाय मेयाखौ आरो तिप्रासा सिमिदा बुखाना तिप्रासा सिमिदा सुबायखाना दुकान आबोनो तुयै सुं सराय सराय उंमायाखौ ताबो फानो मरगो दांखा साइमिया आं बाय थांखाय आं ताबो फानो सराय सराय याखौ ठीक न जे भिडियो न बुनाय इन्जिनियार न बुनाय एसडिपिओ सार न बुनाय बिन गारि न सुबायनाय बरन आइननि मते हेंके बरन रमनानि न जदि बन बु होनै साइमान दं हांके फियाबा तिनि तिप्रासा सिक्लारक नगो थुमैया ताबुंगै तिप्रासा सिक्ला नगो थुमैया हेंके ताबुखौ पुलिसनि जाला नगो सिक्ला जला तंखाय बन रम रम बैतलांगो आबहाय खानामानि बेलाय वाना मा सिंसा फियाचुं आबोनि बिसिंगो सुंते खायसा नुखा अरो गथन आंमानि बागै पुलिस रक बेबाक जागानो बेलेगेर खाजाक সেই দিন प्रतिमा भूमिक ब आयं साइटआव थाङो पुलिस आटकिमानि सालो प्रतिमा भूमिकनि खुक्तुइ चिनि एसडीएम चिनि मेडम रिंकु रियां बन तामो हिनै खुक पेर खानरक नुगै मानखाना निउसनि बिसिंगो अरे नुंबा कुबांमा अफिसार न बुजाग्रि खाबले वाइसा जे रिंकु मेम नतुयै गथनांलाय मानि नुगै मानखाना चिनि ट्राइबेल चिनि बरक नखाय फां फां जे साना मुसुमानि सावै दंबाय मान चिनि रिंकु मेम खरकसा एसडीएम बनो बाइकलाय नमाइके सावै मान तिनि साना थांगा प्रतिमा भूमिक साबो
tini khoroksa on duty tongnai kaisa SDM no hanang pinang kok sawai lasimuri man norok nuta nukha nuta nukha abo bahiklai sombok tini rinku mem ni jagao chini tribal ya chini bukung barati prasaya alka dofa ingkengke je protima bumik ni jagao chini dofa ingkengke tini headline ngoi thanga mo news kotor isung ngoi thanga mo bo tini abono bo khorang chini tiprasano rokno hinu hinoi abono methawai tini jago tini abono tuike chini tiprasarok tamu khorang ti saya tini abono tuike chini tiprasarok tamu saya actually ang abono sana musung tini chini tiprasarok ni bisingo tabuk phano bukhabai hamjak laimani bhayak sakno hamjak tui nini tek khoroksa takukno hamjaknani chini bisingo tabuk phano runglayako ang sawi maya ang tabuk video khlai tongo sanam tongo salsa ani bo mistake ungkha hingke anobo nakarglak nang mawanso ka haise anobo nakarglak chini tiprasarok busu jora tui hamjaklai aboni serai phang chung chin mokal buskang nugoi mankha abo taw asu sana thangli yang norok buji mankha chung abo hai mangunglai tongkha hingke chung sak no hamjaklai maya hingke sak no dofani bisingo chung nakarlai maya hingke chini bisingo thansa kono dino phaina kori nakar mani abo belai kotor nung chaya khlai ke nakar chan ke obrok no nung masima nakar salsa angbo chaya khlai jak tuing nai ang obono kiri kha tabuk chini dofa no hingke ang jodi mistake khajak tuing mungsa su kok sajak tuing khai anoboda nakar manglak ang nakar chan mani jagolo heba ang hai sumen de bormano nung thapra phungchari oi nakar chan ga hingke ang nono 100 bar nakari nai karon borok bahan buthuini mistake jotono ungu o nakar mani jinis chinthani kuplum na nango haise abo chinthani kuplum kore sung nakar laimani hamjak laimani tongkhangke chini dofa aso orai porai unglaioi sung dofa kising dofa aso kutu laina banagla khabo tini o dofa kising dofa khafilayani bagaino tini chuno bui chini SDM rinku mem abo hai borok no kaisa officer no hanang pinang boi sawai thango chung mungsa khlaimia tini ang obono request khaina mo chung ani video ni through te please norok just kun ekta kok man khaingke o kok no photkai issue ta sanamdi o kok no sanani sekang norok wansuk di chini dofani bisingo ongoi tongkhaingke abo society tabuk tongo jotone no hoda okra tongo chung arone bisingo talangoi chung salaioi abono compromise khlai mani bisingtui understanding ni bisingtui bahaiklai abono solution to beiman abo hai chung decision na laikengke chini bisingo tebo yar ragano hina wansuk haise chini wansuk mane asu chikon khlai wansuk bo jaya chung je kono gotona nukha photkai chung react khlaika abo chin dofani bago effect chung chini 19 dofani bago effect ngo haise tabuk ano saka kono ko deborma jadrok hingga pura musuk bekol haingka angaro hot photkai ang sumen deborma hinai ang otko deborma no omai hin tongka angaro photkai react khainani aba ani ujidia ang aro ma wansuk nai botamgo okok saka botahani amahike ano hinka ang wansuk mane yagulo ang wansung phaili angka ane okran thane ang suggestion mana nai khoroksa takhuko mai hinai tongka ang social media o phayoi sakang ang ane okran masung nai bo amahai sawi tongka abono tuitang wansuk lainai chung bai face to face kok salai mano okra ro kok salai mano chung salai afano chung arone bising tui wano hinmane angoto tu hinjak tingka dara bas ano nakar sidi chini hodaro aro kaisa hamjak laimani phayo nakar chanmani mane hamjak laimani phaiga khoroksa borok no nakar chanai tongkhai nungbo nakar ya tongoi muya
nge chung omahai kai chung turuk hamjak laimani bisingtui omahai rokno oste haksal khlaiga hingke sini dofani bisingo chung tebo kathalai manani hina wansugang tebo relationship krak ngana hai matongo tam hingke chuno naidi asuk 70-75 bosor chuno jati khaglaioi chuno divide khlaiga chuno politics thungka nung Riang, nung Tripura, nung Chakma, nung Nuatia hina chuno kubangma borok divide khlai tongo chung tabuk bo o debate khlai jakmani loi tabuk bo chung aron simi okhore meya khu chung abono wan sugoi no chung tabuk bo kichasuk kok salaga hingke no nungum hai jat tini jeta kok ang sao angke bono saya do debor marok no baksa borok gurpai hinoi sao tini gurpai boroni phaiba o gurpai rok himani boroni phai abo wansarok chono gurpai hiya chini dofani bisingo no chung gurpai surpai hilaioi ahino kutuklai joli lai nasila lai tonglai aborok chung khipnani nangkha haji chung bai thangno slai jaknani nangkha chini kok sanani segang chung 100 bar wansugoi kok sanani nangkha haji chung aroni simi tabu wansugoi maya hingke aroni simi chung tabu okhore maya hingke chini dofa chung sara jibon kathang tongsak chung haike mangno chung kutuklai kese kereng laioi chung hamlai malai anglai thanai haji tini angorokno bujoknani thaiya ang simani jotoi ang wansuk mani jotoi ang norok bai share khai mani koksi tini abahai nglai tong chin dofani bising nge chung bofuru thansangoi manai thansa mane ang o tipra motha khaidi okok sayang thansa mane chung dofa thansa khai tongrani 19 jati tini Arunachal Pradesh chung kubangma surungthai tongo haiji tini jekono politics khaitu Arunachal pheba boroni jati hingke thansa khlai tongo je against khainani nangkhai keboni against ungnani nangkhai palbaksana against ungo ang tam politics khai ang bo color obonaya abono hinu unity baksa thansa dofa obo chintani tongnani nangkha phainani nangkha haiji phia chintani kureiku chung buskang onogoi mankha sini khoroksa media jug belai hard work khayo bo chini bukhuk samoli ঠিক ন বিনি বুখুংনি যে অখরমানি যে সামানি আবো বেলাই চায়া নংখা যদি সাওই তংখা হংকে ফিয়াবা ব নাকার বসানকা সুং তাবুক না নাকার লাইখা kubangma borok খাও নাংনানি ন ফিয়াবা chung abono kotor isu sanam yawoi chikon ni bisingtui chung pai mano ফিয়াবা tabuk paikha bono nakar kha kebo monai hinai bahano hinai sajok hinai bai hinai jotoro nakar laika abahai no hamjakmung jin bisingo tongnani nao tabu samoli no nakar mani haino chung ti prasarok tini samoli bai simiya tini jekkuno ti prasa bai omahai ongoi tongkhangke chung photke react khayawoi poila abono solution bai ke tubui man social media ni bisingti phai chung solution tubui maya social media ongke chini botnam singu tiprasa bai tiprasa ikkonari 19 dofani bisingo jati khaglai amahanglai tongkha abo buni sujuk kok sanani sujuk kongoi thango chung dofa 19 dofa si chung thansangoi meya ko chini dofa jodi 100 dofa hingke example ta chung matro 19 dofa no se chung samal rilai meya hingke o 100 dofa angoi tongkha chung abono bahke samal rilai no chung kising chung buthar lai tongkan haino buthar lai tongnai nge chung 19 dofa ni bisingo no chung asu kisi sase abono se chung strong khai tonglai maya khapilai tonglai maya bono bonesla layo bono bomhai salayo nge chung buskang baika agungai men ko khabusi chung chini achieve jeta nahar mani abono chung baikle achieve khlai mannai tini je sapana achieve ungthung chini demand je sapana ongkha tipralen phana ongkha gerdar tipralen phana ongkha 125 amendment bill phana ongkha direct fund phana ongkha abo achieve khlaiman khangka abo chung jotto tiprasano 19 dofano achieve lena abon maga chung buskanga wansuk lakha belai chanai hinai ang tini request khayo haiji request please dofa bai dofa tanglai sidi tini ang te bisi kok saglak paithako ang abono sanai kaisa video norona phunugo abo nai nai दोनों चले आते जिंकरियों से nugoi man khana obong ka kaisa hostel chini bororok
chini dopha rok o hostel o cherai no tamgo bukha nai bahike bukha chini dopha ni bisingo hamjak laimani tongkhangke tini o cherai chaya phano khlai kana bo bini khatarok ako nagoi sui kana aro je nukmani mote pura video phunukmali ang tamningke aro belai kha bukha bon bin khatarok nagoi sui kana je bunai bo bin slai belai kotor okra bujaknai bin slai belai cherai bo chini dopha chini jati hino hamjak laimani chini bisingo tongkhangke tini o cherai no bo wasuka buya bini khata phano na khana musasum mani phan nos tong khana cherai ble na aro buma bufa kebani kuroi nung buskango borok ungdi ne pori thani rohmani jagao chini borok bai borok jodi boi abo accident hoi thangangke tini aro hamjak laimani tongkhangke o cherai bo abono buda bukhamo bo cherai ba bono nakarkha next time bo nung mai ta khlai chidi kaisa kok tong bla na baksa video khlaina khlai tong aro duar kholoboi lock khlai bono boi tong tinaro kubangma chinti process rai na tong ya ba mono atkinani bagai borok chai tokliya bumani si video khlai tebo thapara chapara khlai tong kubangma bukha bono haisi ngetina abono tu inrok tam comment khainai sal abono tu inrok tam sanai tini salai gengke chin dofani bisingo taisa haihulang oi thangnai haihulang ingka angkai o haihulang nani no belai kha musung ya haisi o haihula dofa bai dofa kok banglai mani no ang belai kha musung ya belai kha kiriwa ang bukhawo bebak jorao no wansu ku chini dofa bai dofa omai dang lai no du nada nang lai no du kuda kutu lai no du angka amo mangse pre khai omai tang lai thung tini o charai je bojak nai bin buma bufa nukhangke bo kha sajak nai aro thanglai nai an buslanu bumani case test rina ne tam lai ne hin thanglai samnai tini case ma sanai usa ma sanai chinti prasa case rina busab rinai chinti prasa bunai sabo chinti prasa bujanai sabo chinti prasa garo phaida saboni kata kokso aro labh saboni loss po chinti prasa ni sabni ti prasa ni loss bila na nge chung aphai unglai kai belai ke janai hai chi chung cherai ni simino chini dofa rokno chung phurungoi tlangnani dorkar hamjak mani no dofa bai dofa hamjak mani no busabuti no chung buma bufa hinjangnai rokbo chung phurungoi tlangnani belai nango haisi belai nango chung aro phurungnani ya bo jomatiya bo deborma bo riang bo nuatia bo molsom bo koloi abhai phurungnani ya phurungnani ketamo aro kya bo jomatiya riang koloi hingkuroi chung only tiprasasi chererong breno ostose amhai ke tlang thangai ke chererong bo ungu siwoi thanai bo torte toruk bo siwoi thanai rungoi thanai tini divide khalai mani system kuroi o divide khalai mani system chuno furungoi klangkha o furungmani sini bokhorong ni tabo uthaiya yang obono koinai please amhai rongna mothak laikhe belai chanai haisi chin dofani bisingo ga ang norok baksa ang samani no chaje klai jagoi mano gai chaje klai jakhang ge ani te khlai tai musa kuroi ang kok samar norok chaje khang ge ang norong thane nakarsano ga ang tetam khlai manai ba bechara kuno khlai me haisi ang je bukhani kok ang kuno politician yado ang kaisa YouTube channel chikon san jaga tongo ang orne bisingtui ang ani bukhani kok norok bai share khayo bas omsukchi ti prasani phaisingo aghat nukhang kai ti prasar no bir manok laijak nukhang kai ani khaba belai chau haisi kha belai chau tini je ongoi thangmani media rok bai je gothonang mani abono tu busuka kha saka haisi ang wansuka ang ti prasar no tu te mungsa kok chali ya khaba bukha mani ya haisi bukha tong thogya ani ti prasani bagoi ang kok chaya bhaike tongnai amoni bagoi haino hai ma chau haisi